Inche amarieta nkorokwa Ismael Matundura, MC Obogiaku Omogwodi, mono mono abamanyete buna omwongo. Buna mwaigure, ero twaetire chinomini ibere ase eservice board yaito, konya teri konyara gokora meremo ase eng'encho momanyete especially echairman, oyo orenge echairman bono nere ochete akaba edeputy governor ya Kisii County. Naki kiagerete ofisi eyio ekaba bosa, rero twakorire replacement amo na echairman enye. Naende moinyore Nintagete ntebe ng'a abanto aba bonsi buna bare obisi abwo ebare abageni. Ebodi eria ende yarengeo enkoro ya last regime ntwayerusia tokabeka ebodi enye. Lakini rende immediately twabeka echairman enye eposition ya Kisii County deputy governor eka fall vacant, Obeba agasoa ororo na ekiagera twareta omochairman omoyia erinde atokonye. Esababu yagerete tokarusia abanto baria barenge ororo, bare korika abanto batari kobwatia machiko, bagosaba abanto chibesa, bakobuta abanto, batari koa abanto promotion. Igo ebinto mbirantagete ebody eye ya chairman eye antegerere, mongo nonye narenge gose guma abanto baria barenge iga risiko. Enamba eyemo, abafanyakazi be serikali including abanyagitari baito, a make sure in the first 100 days, igo bono ultimatum nkorwa, abae promotion batagete. Enamba ende, Abanto mbare aiga barenge ba defunct local authorities batana koegwa promotion nore retirement packages chiabo totamanyeti, babe very clear naende batoretere report assembly igaa. Naende abafanyakazi bonsi be chidepartment chiaito korwa abasigari abakwabusa baegwe chipromotion. Na enamba ende amang'ana naro agenderete korika for the first time chimbango chiare korika abanyagitari nabwo atang'inigwe tana korika abanto bande gotatiga chiposition echi iga chiri chigo constituency eserekari buna aba chief officer na ministers na aba be service board tararika abanto bande. Abanto bono agochi korika na abanyagitari. Abanyagitari buna abwo nabwo bagerete tokabuta ebody eria enkoro tokabaka isiko bonsi pi. Igo bono echairman obe maiso sana. Abanto aba ekero bagochi korikwa o make sure ng'a bogia kumugodi mbaro. Nyamaiya okwerende bogirango maate, moticho mbaro, kera egwoti anyore, naende origererie ng'a ng'ai omonto atari korwa enyomba eyio, abanyagitari abwo bagende ororo. Ee, abafanyakasi baito nkoraramika bare ase chiofisi mbari mbari, amang'ana ayio abo totagete amang'ana issues chire ororo chia disciplinary chiere, batigwe bakore emeremo. Igo ayio naro togokwana, naende nintagete ng'akere omogabana mbuya ase eng'encho y'ogotoretera abanto aba na kokore kobabeka ofisi, erinde gokonya egasi ya ya Kisii County Government egende motwe. Mbuya mono sana, mosesenigwe. Igo nateba ng'a 100 days batakoreti buya, nabarabwo nabo tokoba censor. Mbuya mono.